Wat brauche mer fir dëst Spill? Fir dëst Spill brauche mer och just Stroossekräid a bësse Plaz. Spréngt de Spiller an de Buschtaf P, mussen d'Matspiller bausse mam Pupes wackelen. Spréngt de Spiller an de Buschtaf A, mussen se baussen d'Äerm an d'Lut hiewen. Spréngt en an de K, mussen se an d'Knéien. Spréngt en an den N, mussen se näischt man. Spréngt en an den L, Lafen se op der Plaz a beim S mussen se sech sëtzen. Spréngt de Spiller méi schnell, mussen d'Spiller bausse méi schnell reagéieren. Dofir sidd op Zack a reagéiert! Als Variant gi mer eisem Spiller ee Wuert mat op de Wee. Hie buschtawéiert dat, andeem en all Buschtaf der Rei no ofspréngt. Maus. Oder Esel.